los que no me conocéis, mi nombre es Neus y hoy os traigo una receta que de verdad está impresionante. Ya sabéis que yo siempre os intento traer recetas que sean súper sencillas de hacer y estén riquísimas, y que si además pueden estar hechas sin horno, pues muchísimo mejor. Bueno, pues la receta de hoy es un bizcocho de Coca-Cola. Está riquísimo, está súper jugoso y además tiene un sabor a chocolate pero muy especial. A mí me ha encantado y lo mejor de todo es que está hecho en 5 minutos y en el microondas. Así que ¿a qué esperas? Vete a comprar los ingredientes y date un caprichito de chocolate. Vamos con el paso a paso. Lo que necesitas para este bizcocho de Coca-Cola es súper fácil de conseguir. Yo lo encontré en el súper. 3 cucharadas de harina, 4 cucharadas de azúcar, 2 cucharadas de chocolate en polvo, un huevo, 2 cucharadas de mantequilla, media cucharadita de bicarbonato, una cucharadita de polvo de hornear, una pizca de sal, una cucharadita de extracto de vainilla, 2 cucharadas de leche y 2 cucharadas de Coca-Cola. Lo primero que vamos a hacer es poner la harina en un bol. También añade el chocolate en polvo, el azúcar, el bicarbonato, la sal y el polvo de hornear. Y mézclalo súper bien para que queden todos los ingredientes muy bien integrados. Ahora añade el huevo y la vainilla y vuelve a mezclarlo todo súper bien. Reserva esta mezcla un rato mientras preparamos los ingredientes líquidos. Calienta la mantequilla en el microondas hasta que quede líquida. Con unos pocos segundos tendrás suficiente. Añade la leche y la Coca-Cola y mezcla un poco todos los ingredientes. Y por último, añade los ingredientes líquidos a la mezcla que habíamos hecho antes. Remueve muy bien para que te quede una mezcla homogénea. Coge una taza de las de desayuno y ponle mantequilla por todo el alrededor. Y un poco de harina para que el bizcocho no se pegue luego. Y ya puedes poner la mezcla del bizcocho de Coca-Cola en la taza. Mete la taza en el microondas 1 minuto a 800 vatios. Tómate tu tiempo para averiguar cómo calienta tu microondas, que cada microondas es distinto. Pasado ese minuto, abre el microondas y gira la taza 180 grados. Y vuelve a ponerlo 1 minuto más a 800 vatios. Pasado ese segundo minuto, tu bizcocho ya está hecho. Y así es como se ve. Es súper espumoso, dan ganas de comérselo ya. Pero si quieres hacerlo todavía muchísimo más rico, tienes que preparar esta crema de chocolate y Coca-Cola para ponérsela encima. Coge 2 cucharadas de mantequilla y derrítelas en el microondas. Recuerda que con pocos segundos serán suficientes. Ahora añádele 2 cucharadas de azúcar glass y 2 cucharadas de chocolate en polvo. Remuévelo todo hasta obtener una masa. Y añádele 2 cucharadas de Coca-Cola. Y mezcla hasta que toda la mezcla quede homogénea. Si ves que te queda algún grumito, calienta la mezcla unos poquitos segunditos en el microondas y sigue mezclando. Cuando ya tengas la crema de chocolate y Coca-Cola, pónsela por encima al bizcocho.
Y cuando se haya enfriado bien el bizcocho, mete la taza en el frigorífico un ratito para que se quede mucho más rico. Solo tienes que sacarlo un ratito antes de comértelo para que no esté tan frío. Está súper delicioso. Pruébalo y me cuentas. Pues esto ha sido todo por el vídeo de hoy. Estoy segura que si haces este bizcocho te va a impresionar. Puedes hacerlo para regalarlo a una amiga, a tu mamá o a tu novio. Seguro que se enamora mucho más de lo que está. Dime aquí abajo en los comentarios qué te ha parecido esta receta. Si haces este bizcocho, hazle una fotito y me la mandas a cualquiera de mis redes sociales, a Facebook, a Twitter, a Instagram, a la que tú quieras. Recuerda que te dejo todas las redes sociales en la cajita de información. No olvides suscribirte aquí abajo en el botón para seguir viendo mis vídeos todos los martes y los viernes. Solo me queda decirte que muchos besitos. Os quiero mogollón y hasta la próxima.